Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm kot SBC i donn laparol avek nou bann sitwayen pour abord bann diferan size ki'n arive dan laktyalite resaman. E parey labitid, nou annan trwa size dan nou progranm. E premye size ki nou pou aborde tanto, se bann nouvo prosedir pour ganny nasyonalite. Dezyenm size ki nou pou aborde, se labi travayer ki pe kontinyen dan pei. E trwazyenm size, i lo bann zanfan ki pe kit lakour. E donk, pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. E premye lo mon kote drwat, se Msye Georges Constance. Bonswar, Msye Constance. Bonswar. Nou annan nou en madanm tanto, se Bernadette Gill. Bonswar. Bonswar. E nou annan nou Msye Renouf Hapoo. Bonswar, Renouf. Alor, donk, pour konmanse, ser telespektater, nou pou abord sa size nasyonalite, kot nef dimoun in resaman pret serman pour ganny nasyonalite Seselwa. Eski, Msye Constance, lefet ki gouvernman pe fer li en pe pli transparan pour letan zot pe donn nasyonalite dimoun, nasyonalite Seselwa, i en bon keksoz, i al dan sa posibilite kot dimoun i konpran, i konnen ki pe pase? Letan nou koz, bon, transparan, transparan i en mo, i en term, me pratik i diferan. Osi, oparavan nou'n tande transparan, me selman ler keksoz i vini diferan. Ler nou pe koz transparan, mon krwar i en bon keksoz si bann dimoun lotorite, nou war pour dir i posib annan bann loophole, ouswa zot krwar i annan loophole ki neseser pour bous tou sa bann trou. Akoz i annan nasyonalite ki dan lemonn antye i bat tou sistenm ki annan. Menm Lerop, menm Lanmerik, ek zot fason fer, zot bat tou sistenm. OK? OK? Alor ki mon krwar si sa i pe sorti, i pou en lankourazman, e osi nou ava esper son rezilta ki vini, nou ava donn lopinyon lo la pli tar. Ler ou pe dir i bat tou sistenm Lerop, ki ou pe dir par la? Be zot provide, zot fer paspor Angle, mon spesifik la, mwan. Zot fer paspor Angle, zot pe fer paspor Angle, apre dekouver pour dir, be, drol. Then, short, se zot ti travay lo en sistenm pour kapab konnen kote sa paspor pe ganny fer, underground. OK, bann fo paspor, ou pe dir? Ti gannyen. Pardon? Bann fo paspor. Fo paspor. Se sa mon dir, i annan pei ki bat bokou sistenm. Dakor. Petet sanmenm sa ki gouvernman ozordi in al lo biometric, ki fer li vreman preski enposib pour ganny sa bann fake paspor. Mon ava apresye sa si i marse. Dakor. Good. Madanm Gill? Wi, mon osi, menm laliny, akoz sa biometric, mon krwar i pli vast pour kapab kontrole. Akoz mwan, dimoun ki'n vwayaz bon pe diferan pei, ler ou get lo kote Lafrik, nou annan bokou bann fake paspor ki ganny enplimante, you don't know how. E lo kote Lerop, e sa i annan en sistenm ki zot either i kantite lannen ki ou dan sa pei avan ler ou kapab apply pour en nasyonalite pour ganny sa paspor. Me isi, sa ki mon'n aprann, i pa leka. I annan paspor ki'n ganny donnen, i annan nasyonalite Sesel ki'n ganny donnen somehow ki nou pa konnen. Zis ou tann sa i en Seselwa e i annan en paspor. Eski i ganny anrezistre, ouswa how the process i ganny fer pour endividi sorti, par egzanp, Moyen-Orient, i vini lo en paspor Seselwa? How? E sa i en pti kekfwa avek sa nouvo sistenm, pour vin pret serman isi, pour pret serman isi Sesel, e la i pas sa legzanmen. E menm mon ti a kontan konnen gouvernman isi, lo ki labaz, konmsi, menm si sa dimoun, par egzanp, dimoun pou reste Ostrali, mwan, mon paran i Seselwa, me mwan, mon Ostrali, e mon vin Sesel, mon claim pour en Seselwa. Son prosedir, wi, mon konnen mon kapab ganny akoz lo kote papa, either lo kote manman, me i devret vin piblik. E latransparans i devret la, nou konnen pour dir, be sa i ti reste Ostrali, i vin sa akoz apre osi. Nou viv en ta letan deor nou. Ler nou ganny 65, 60 an, 63 an, nou vin Sesel, nou vin pran nou pansyon. Me a dimoun pa'n zanmen kontribye dan pei. Msye Apou? Avek latransparans, i montre ki dan lepase, i byen, sa ki pe arive, totalman pozitif, mon agree avek. Se ki dan lepase, nou ti war en kantite bann tranzisyon ki ti arive, spesyalman bann dimoun ki sorti dan, pa zis Middle East, me dan Lerop de Lest, ki ti vin Sesel, ki pa'n zanmen viv Sesel, ki pa, all of a sudden, ou war li aparet ek en paspor Seselwa. Ti annan menm bann dimoun dan Lazi, bann kantite Azyatik ki ti antre dan pei avek paspor Seselwa. Alors ti'n vin en gran fleo kot dimoun ti pe demande kot i sorti, ki mannyer in ganny sa nasyonalite. E mentenan avek sa prosedir ki pe arive, mon bezwen dir sapo, e en tre gran perspektiv pour lefitir. Wi, zis pour fer konnen ki mon krwar dan bann lannen 2000, Sesel ti vann bann paspor. Mon konnen si ti pour 20 000 ou 100 000 dolar, ou ti kapab, ki ti bezwen vin envestir isi Sesel. Donk, i ti annan sa kalite keksoz ki ti pe ganny propoze, se pour sa petet. Me nou pa'n konnen konbyen paspor ki'n ganny donnen e kote zot sorti. Petet ozordi, zot war dimoun i traverse avek paspor, e se petet sa ki fer ki nou pa konnen kote ki annan kantite Seselwa ki annan sa bann paspor. E Msye Constance, i ti annan serten ki ti, i annan serten dimoun ki dir fodre pa donn nou nasyonalite. Nou nasyonalite i en keksoz pour nou. En imen, en imen. I annan serten eleman, parey ou'n mansyonnen taler, investment, sepa kwa. Apre, i annan osi koz lafanmir, and so on. Me selman, mwan, mon en pti pe konsernen ki kalite lalwa nou met an plas. Sa lalwa, nou pa ankor war li, nou pa konnen. Me selman mon ti ava annan apresye si ti ava annan en safety net total, i annan bann eleman ki de pei in perd zot natif, dimoun natif, in perdi preske tou. Forse, i annan 20% ki reste, i annan ki sa, me lezot etranze in vini, in kouver zot, menm in pran kontrol gouvernman, in pran kontrol soz, i annan de pei. I annan Moris, i enn, oli sa bann Kreol Morisyen, i pe perdi, menm sa de parti Morisyen, Kreol, in zwenn ansanm, pa marse akoz bann sa ti'n fini annan planifikasyon. Fiji osi, Fiji osi, zot in ariv sa bann sitiasyon kot donn paspor, antre, finalman, bann Endyen pran kontrol, e bann Fidjyen in sey fer koudeta. Pa kapab akoz dan tou bann pos, bann Endyen pran. Ki pe arive ek nou Sesel? Seselwa, lev nou latet, regarde. Gouvernman, bouze, pa regard nou, nou bann pti rasin pe anvoy leko, bann gro rasin, i pa pou tande akoz zot gro rasin. Silvouple, nou nasyonalite, nou Kreol Seselwa, i bezwen pran kontrol nou pei. E se sa, petet sa progranm Lopinyon osi i ede dan en fason ou en lot. OK, me selman, wake up Seselwa, nou sit, konman i dir, bann Kreol, Sesel i bezwen reste Kreol mazorite. Dan biznes e tou dan lezot keksoz. OK. Mon pou add dabor avek sa Msye Constance in dir, mon toutafe dakor, akoz menm i deza isi. Akoz nou'n fini ganny pran avek en group Lazi, parey nou pe dir, Fiji avek Moris, ki nou'n fini anba kontrol. Kot ou pase partou, montre mwan konbyen laboutik Seselwa i annan, supermarket Seselwa dan Sesel. Napa. E sa idantite, nou bezwen idantite. Pa tou pei ki vann zot nasyonalite. Mon'n dan enn de pei kot mon'n vwayaze, mon'n travay, i pa donn nasyonalite. Ou kapab ne dan sa pei, ou pou still en Seselwa, me ou ne, born to so countries, me ou en Seselwa. Zot pa vann nasyonalite, ou can stay for long, ou can investi dan sa pei, up to 90 years, me nou konnen pa pou arive 100 years or 99 years. This is the land. Menm pour bann investors, napa nasyonalite. Donk ou dakor avek donn en kart de sejour, en kart de sejour, en permi reste si ou investors, ki ou envestir dan pei, ou annan 99 years pour reste dan pei, pour fer ou biznes, ou viv parey nenport ki Seselwa, but our nationality remain a Seselwa. Akoz nou pe pran plis koutim lezot pei ki pe kouver nou, nou kiltir. E menm nou pe esey fer li ouver, be i napa. I napa, i pa sorti. Msye Apou, eski ou krwar, konmsi, lo en size koumsa ki vreman lour, lo nasyonalite, devret annan en referandom? Laswis, tou keksoz, i fer referandom, i demann son dimoun. Eski devret annan en referandom konmsi ki nou dir vreman wi ou non? Donnen ou pa donnen? I devret annan, akoz, premyerman, sa i vreman frazil, en. I vreman, vreman frazil. Ki arive, se ki mon konpran sa msye e madanm pe dir, toutafe dakor avek zot. Me selman si ou get an realite, nou tou nou sorti dan diferan kontinan ki'n form sa pei, ki'n vin en nasyon ozordi. E pour sa pti kantite nasyon ki nou'n devini, eski ti ava good, ti ava oke nou ganny nou bann spesyalis, bann dokter ki vini, ki pe vin kontribye, donn zot nasyonalite, ki pou ed nou nasyon demen, ki pou ed nou prop pei, ouswa nou kapab kit zot lo sa kart permanan, ki zot pran tou drwa konman Seselwa. Nou kapab kit nou paspor konman nou lanpler, nou logo ki vreman enportan, ouswa, i konnen, i vreman frazil. Akoz mwan, mon annan dimoun ki Laswis, ki marye avek en Swis, ki mon konnen, en fanm, msye, en madanm Seselwa ki marye avek en Swis, me la i fer 15 an, i pa ankor ganny en paspor Seselwa, en paspor Swis, I mean. Me i permet li viv Laswis, travay, ensi de swit. Mon krwar, you know, menm Lalmanny ek Lafrans, ou bezwen annan de zenerasyon pour ou kapab apply pour nasyonalite. I de pei Linyon Eropeen ki vreman difisil. Akoz nou, Sesel, nou annan nou spesifisite. OK? Dan sans ki nou en pti pei, nou en gran teritwar, me pti pei, pti popilasyon, en pti Mahé ki pe pran tou sa bann eleman, avek en Praslin ki la dir, en pti pe Silhouette. Prezan, si nou pe ranmenn dimoun ankor pour ganny sa lotorite, pour ganny sa dokiman legal, i annan en letan, eski nou osi nou pou sot dan 200 000 keksoz dimoun, ki nou pou fer avek? Bann reperkisyon, garbage, and so, name it, OK? Ki nou pou fer avek? Plito nou kit nou idantite, apel sa, natif kreol, li ki reste dominant. Prezan, i kler, 15 an maryaz, konmsi gouvernman avan ti 10 an, in pous li 15 an maryaz pour apply pour nasyonalite. Sa i enn bann pli gro kot dimoun i ganny nasyonalite, sa, se atraver maryaz. Eski 15 an i ase letan ou pous li ankor plis ou 15 an? Mon pou dir non, akoz mon'n vwar deza la, bann maryaz Seselwa ek etranze, i annan ki annan 15 an plis, in fini ganny nasyonalite, in fini kite. Enn i Port Glaud, enn i Mare Constance. Deki zot in ganny, wi. Deki zot ganny nasyonalite, zot kite. Enn i ganny en lot msye, madanm i ganny en lot msye, msye i war li tousel prezan, i pe al dan divors. E sa madanm prezan i pou claim mwan Seselwa mwan. Gouvernman i bezwen war en way to provide li. E nou, konman mwan, konman en Seselwa ki pe rod sa lasistans, mon napa. Ou bezwen lasistans sa enn akoz i bezwen Seselwa dan pei. Mon krwar i pa ase, parey sa msye in dir, son ser i Laswis ek son msye Swis li. I pa ankor ganny nasyonalite Swis. Me i donn li drwa travay, viv parey en Swis. Mon krwar sa ki demande. 15 an mon pa pe aksepte, i kapab plis. Nou bezwen obzerve. Nou pou espere sa 15 an. Me kan nou ganny sa 15 an, kan en sitiasyon ki fek pase isi la, ki pe an menm, an mouvman la, tribinal pe mele, sa fanmir, son koup ti byen dan son lakaz, kan i ganny son nasyonalite, madanm i fer pour li, msye pe tay deryer zanfan. E kot i annan zanfan i konserne, ou konnen isi nou lalwa se zanfan i ganny proteze. Napa kote i pou ale. Sa pour 15 an, Non. Mwan, mon krwar nou devret kit li. Nasyonalite i en keksoz ki tre enportan. Se nou lidantite, se nou kreasyon ki nou'n vin avek, e mon pa pe anpese, parey mon pe dir ankor, i kapab annan de sitiasyon, de ka kot nou kapab war en dokter ki pe vini, dir, "OK, mon pe vin ouver en klinik, mon pe vin fer sa, sa, sa." La, kekfwa, i tou depan. Me selman si ou pe vin dir mwan en marsan pe vin ouver en laboutik, ouswa pe vin ouver, mon pa konnen, non mersi. Ou pa kapab donn en marsan ki pe vin ouver en laboutik, apre ou war li dan tou distrik, i annan en laboutik, ou'n fin donn li nasyonalite. Me si ou konpare, i annan en dokter, dizon, ki pe vin ede dan bann ka kot i annan bann problenm avek spesyalize kanser, pe vin ouver en lopital. La, wi, nou kapab pran an konsiderasyon pour en keksoz koumsa. Constance, eski letan gouvernman pe donn nasyonalite dimoun, i devret fer li, ou'n koz lo sa zafer Fiji, Maurice, i devret fer tre atansyon pour mentenir sa balans? Mon krwar tou gouvernman ki pou, par egzanp, pou al met sa an plas la, zot konsyan. Si gouvernman aktyel i pe al met sa an plas, i konsyan petet serten poursantaz keksoz ki annan danze avek sa ki nou pe koze. Me selman, mon krwar i en bon keksoz, me kit loophole vin, sa i en keksoz sitwayen sa. Retourn dan bann distrik, mon repete, gouvernman ouswa departman konsernen, al fer meeting dan bann distrik, get lopinyon Seselwa, natif Seselwa, donn en pe lopinyon, prezan zot ava aziste, zot ava koudriye, zot ava, you know, met an plas. Alor, ler i vini, i vin en keksoz propozisyon par gouvernman, me bann remark, bann desizyon, bann keksoz pertinans, se bann dimoun lo ground ki konnen, ki kapab ede. Wi, i en bon eleman sa. Me selman nou bezwen fer atansyon, tou gouvernman i bezwen fer atansyon, son pei avan tou lorganizasyon. Dakor, Bernadette? Globally, napa okenn lalwa ki i defini ou marye ki mannyer ou anvi marye. Nou tou lo drwa imen, nou drwa marye ek sa ki nou anvi. E nenport ki nasyonalite, i pa defann nou. But you have to control it. Mon kapab marye ek nenport ki, parey si ou gete isi, le moman, annan bokou maryaz lo kontinan Lafrik ki pe antre, bann pe vin marye Sesel. Avek bann sekirite, bann sekirite Nigerians, Madagascar, bokou ki pe marye Sesel. E tre pe Eropeen so far ki pe marye Sesel. Ouswa zot in kite, ouswa zot in kite, zot in marye, ale, me i annan bokou Lafrik ki pe antre dan Sesel. Afrik pe antre Sesel pour en bi. Akoz ler ou get sa bann maryaz Afriken ki lepase, ou kapab vini lo en visitor's permit, ou'n marye. E sa mon'n fer, mwan menm, mwan, mon annan lalet lotorite, kot en Ghanaian i vini dan 5 zour, in fini marye. Nou, pour nou marye, nou bezwen averti pour 3 mwan, be sa bann etranze marye dan 5 zour. Now, how do we control that? Se kontrol nou port of entry avek migran ki pe antre pour vin marye, e maryaz pa fer dan en semenn lo en visitor's permit. E nou pa fer maryaz lo internet, apre willing to get a citizenship of Seychelles, ouswa en nasyonalite. This is what is happening. E nou annan lo kote Lenn osi ki li zot vin en lot fason, e parey Msye Constance in dir, nou pe global nou avek bann lezot Azyatik, Afriken, ki apre dan ankor, a long term, nou pran de sitiasyon ki nou pou napa kontrol. Zot anvi marye, marye, nou sitwayen reste pour nou. E gouvernman bezwen fer, e lo priyorite, parey nou pe dir, mon spesyal, parey bann dokter spesyalize, ki nou kapab fer dibyen pour Sesel, nou kapab, komite i zwenn pour gete si nou, i vreman nou kapab donn li sa idantite. But not anyhow. Fair enough. A la fin du jour, nou tou nou en ras melanze ankor, nou sorti dan tou kontinan. Me ki pe arive, se ki get parey dan bann pei parey Middle East, en fanm Arab, dek i marye avek en etranze, deswit i perdi son citizenship. E mon demann mon lekor, ok, demen ou zwenn en msye Afriken i vin Sesel, i pe rod en madanm Seselwa pour li viv. I pe vin rod en harbour li, akoz kwa? Se peaceful of the country, loportinite ki annan isi, e sa bann laport ki ouver pour li, ki kapab bouz devan. Napa personn ki vin dan Sesel san nothing for nothing. Tou sa bann komite Eropeen ki vini pe donn ou donasyon, there's always something behind it. There's nothing that's been given for, ki ganny donnen pour nanryen. Alors, fodre nou fer tre atansyon ek sa ki nou pe resevwar. Dezyenm size, donk, i konsern sa bann travayer Bangladeshi ki, mon krwar nou tou nou'n war, ki pe pas atraver bokou bann difikilte konsernan zot bann kondisyon ki zot pe reste ladan, zot pa pe ganny zot saler. Msye Constance, eski apre tou sa bann negosyasyon, tou sa bann lalwa, tou sa bann keksoz ki nou tande, eski sa konmsi i reel isi Sesel sa? Wi, reel. Wi, reel e mal. Travayer, ou bezwen defann travayer. Akoz i annan en rezon zot in ariv isi, kan, parey nou konnen, i annan ki aware, kantite sakrifis zot in fer pour zot ariv isi. Me ler nou'n ariv isi, zot bezwen, nou bezwen fer sir nou an ord avek lalwa ki egziste dan sa pei, konpran? Me parfwa i annan nou bann frer, de mon konn zot, me zot devret pran zot responsabilite vizavi travayer, akoz tou dimoun i travay pour en rezon. Ok? Alor, zot in ariv isi, bezwen aziste zot according to lalwa ki egziste sir plas. Bernadette, eski en realite sa? Wi. I pa sa ki nou fer lo televizyon, it's been going for a long, long, since ki bann migran in konmans ariv dan pei pour travay. Mwan, mon obligasyon se bann anplwaye ki anvoy bann dimoun isi. Zot treat them well. Akoz kot zot sorti, zot bezwen rod loan pour zot vin Sesel, vin travay, zot sorti bann poor area. I annan ki isi ki pa ni konn menm lir ni ekri, me ou war zot dan Sesel. Zot dan sa. Ou enplike dan sa bann keksoz, ki ou war en pe lo teren? Well, lo teren, sa ki mon trouve parler souvan, i sad. Vreman. Bann kondisyon deplorab. Petet lotorite. I annan ki ganny bate. La, aparaman, mon annan de trwa case ki kot napa manze, bate, aksidan, kot travay ganny fer ale malapropo, e nou sey vin, nou vin devan pour nou kapab rezoud sa. E an realite, ler ou gete, everything start from employment. Akoz se lanplwa, ler i donn sa bann travayer, bann anplwaye vin ek aplikasyon, zot pa vreman asize, met zot bann kestyonner ater pour vwar si egzakteman ou bezwen sa kantite dimoun pour travay, e non, wi ouswa non. Si ou pa bezwen, why ou fer, ou donn sa approval pour zot fer antre tou sa bann travayer, apre zot ganny maltrete? Me ou a krwar konmsi vreman fasil. Zis ou al lo Nasyon, ou mete, ou bezwen kat plonber, mason, sarpantye, e apre ou fer vini. Wi, lanplwa i dir ou, alor, si ou pa pe gannyen lokalman, advert. Me ler ou pe advert, sa bann dimoun fini ariv Sesel zot. I parey avek lotel. Lotel i dir ou pe rod travayer lotel, chambermaid, waitress, cleaner. Konbyen eski dan cleaner lotel ou pe war etranze? Seselwa pa kapab fer bann keksoz? Why? Avan ou met advert la, in fini anmenn son cleaner li. Sa lotel son GM in fini fer dir, ou son HR in fini fer antre son bann etranze. By the time ou advertise, sa bann post in fini fill. Ler ou vin met ou aplikasyon, i dir ou it's full. In fini plen. In fini plen. Se sistenm ki la ki pe marse kot lanplwa ki demann more latransparans pour nou tou kapab ganny en louvraz. Instead of anmenn sa bann etranze isi. Me la, i vin dan mon lespri, piske nou met bann etranze, eski nou devret mete osi parey sa bann non, sa bann dimoun? Oh wi, mon krwar ti devret mete pour nou at least let the world know what is happening. Akoz ou pa kapab dir mwan pour dir ou pe fer vini etranze, par egzanp, pour vin fer mason, ouswa vin travay lotel. Get son baz saler konbyen? La, right now, mon annan laprev ki travayer Bangladesh ek Endyen pe ganny peye from 27,000 Indian rupees dan Sesel. Eski Sesel, lalwa ki'n aplike, Lasanble, lanplwa, i peye Indian rupees? Non. Zot ganny anba, zot deza anba minimum wage. Kote zot pou ale? E nou dir pour dir Seselwa pa le travay. I annan Seselwa ki pa travay pour 3500 roupi en mwan? Non. Ou en manm lorganizasyon, Madanm Gill? Mon anba SLU, Seychelles Labour Union. Avan ki mon bouz lo, kote ki ou krwar petet problenm i ete? Kot lanplwa ou kot imigrasyon ou lezot landrwa ou Well, the first thing ki pa pe war sa bann keksoz konmsa? Wi, mwan letan mon apros zot parey, i annan bann konplent ki vin kot nou, sa nou bann konn kout telefonn ki mon ale, nou fer nou investigation, fer nou research, apre nou dir lanplwa. E zot toultan try, like, to put us aside. Pa bezwen vin kot, e ler ou met en konplent, si en gro lakonpannyen, i dormant. En pti lakonpannyen, nou tay avek. E menm bann pti lakonpannyen, ou pa pou ekspekte kwa ki zot pe fer. E se en group mazorite, mon kapab dir mazorite Endyen, ki pe pey travayer from 150 dolar, ki ariv apepre 2100 roupi, e an larzan Endyen, from 25 000 roupi a 26 000 roupi larzan Endyen, mostly around 4000 roupi, then, eski ler nou met, nou fer, nou raporte kot lanplwa, lanplwa i dir ou wi, nou raporte, i annan sis senk ou fer statement, i al 7 zour, e zot pou ekri sa anplwaye, i drag, i more drag than fast. Eleman i la, me nou anmenn laprev, i still war dan en sistenm drag. E mwan sa bout la, mon pa dakor, akoz right now, i annan bokou ki la deor ki pa pe ganny manze. I tous mwan kantite. Msye Apou. Me ler ou pe gete Sesel, sa ki nou pe gete, lo postkart, se en zoli pei, wi. Me en ta keksoz i pas anba la. En ta keksoz i arive la senn. Mwan, pour dir onetman, mon vreman dezapwente avek nou bann konpatriyot Seselwa ki pe tret sa bann etranze koumsa. I very bad, i very sad, akoz i pa zoli. Enn, sa sa travayer ki pe vini, i bezwen pey en lazans. Konmdir sa madanm pran en loan, vin travay, apre son bout son saler, i bezwen al pey sa lazans tou le mwan. E ou pa pe tret li byen. Ou pa pe, sa i pa natirelman, mon despise, mon kont sa bann kalite alegasyon. Ou war menm dan bann pti boutikye, Endyen ek Endyen. Pa zis Seselwa avek Endyen osi, foreigners. Endyen ek Endyen osi. Sa bann dimoun i travay Lendi a Dimans. 3 er, 4 er, ler in fini ferm laboutik Dimans, i bezwen fer stok lasemenn, reshelving, fer tou keksoz. Eski lotorite i pase pour gete, pour kestyon pa? Vre, sa bann dimoun pou per pour zot vin devan. Akoz i per pour li koze, i per pour li dir ki pe pase ek li. Akoz i bezwen nouri en fanmir deor. An se moman, nou bezwen vreman, vreman pran, mwan, mon pou dir personnelman, sa dimoun ki pe anploy zot, silvouple, annou aprann fason viv avek l'un et l'autre, silvouple. Byen, i annan dimoun dir mwan, mazinen nou bann frer Seselwa ki pe travay, ki ti pou deor, si nou ti ava kontan, sa i ariv avek nou. Konmsi pe viv dan bann kondisyon vreman, vreman difisil. Deplorab. Menm, sirtou menm laliny. Akoz mon pasyonnen pour sa bann travayer. Kekfwa ti demann mwan kestyon. Akoz mon vreman pasyonnen pour zot, akoz mwan mon'n fer pei. Mon'n arive dan en serten sitiasyon parey sa bann travayer isi in arive. Mon pa ti pey larzan, me selman it's situation Arab. Me mon ti mon tousel, e sa in montre mwan pour dir ler ou en migran dan en pei, mon ti dan en pei Mwayen Oryan, kot ou pa kapab defann ou lekor, it's not easy. Either ou ganny mete dan en sel and then be deported. Be mwan mon ti kapab depay mon lekor, mon pa ti ganny sa deportasyon. E mon ti war mwan ganny asiste e met mwan dan pli o nivo louvraz ki ozordi mon let mon sapo pour mwan menm. Me isi, i pa leka. I totalman lekontrer. Lekontrer se ki ler zot vini, zot ganny recruit on a wrong platform, ou war annan GOP violation, ki mwan mon vin en mason, mon pe travay sarpantye, ouswa mon pe travay driver. I annan menm la, recently, la sa semenn, kot i annan travayer Bangladeshi, Endyen, pe travay 29 days a month, only with one day off. Eski i fair? Depi 7 er bomaten ziska 5 er apremidi, en zour off, en fwa dan en mwan. Eski i fair? Petet ma demande, eski sa bann dimoun, letan zot vini, zot ganny sifizaman lenformasyon lo ki pou fer, par egzanp, i annan tout en kanpanny petet lo human trafficking. I annan bann nimero pour pran kontak avek. I pa help. I pa help sa bann nimero. Sa bann nimero zis i la. Ler ou call, mostly CID ki pou take up. E annan de moman ki menm mwan mon apros lapolis, apre i dir, be sa pa en case kot nou, kot CID. Kekfwa nou pe get li dan eleman trafik imen la kot CID, CID i dir i pa eleman trafik imen, i eleman plis labi. Wi. Ki sa bann travayer pas atraver. E sa bann travayer, mostly, zot sorti dan bann, let's say, dan bann remote areas ki zot pa konn lir, zot pa konn ekri. E zot in dir, zot ganny dir pour dir ou pe fer tel louvraz, tel louvraz. Zot vin ek en kontra ki non sa lakonpannyen i lo la, zot pe ganny tan saler, ler ariv isi lotreman. E parey lalwa i donnen, se zot bezwen fer attestation of contract, ki zot napa sa. Napa sa kontra Sesel. Mostly zot napa kontra. Ou pou war ki GOP zis pour 6 mwan, GOP in fini valid. E prezan keksoz ki pli tous mwan, zot in deza vini, zot in end up being a victim. Ler zot pou ale, zot still a victim ankor. The victim ler zot ale, i tonm atraver imigrasyon. Why? Zot donn zot PI. Zot ganny stop PI, ordonn zot pour zot retourn Sesel. Eski sa GOP, I'm responsible, menm si i annan ki zot pey zot GOP zot menm pour zot vin Sesel. Ler zot ariv Sesel, zot ganny deduction pour GOP, zot ganny deduction pour ticket. E ler zot ale, zot ganny en ban ankor. Victim within the victim. Ma demande ki Msye Constance, eski gouvernman, konmsi, eski letan nou pe donn en lakonpannyen pe issue GOP pour fer travayer vini, eski nou gete be sa dimoun i annan sifizaman mwayen? Wi, mon krwar i devret pran sa serye, pran li en keksoz ki devret ganny met an plas. Akoz en dimoun pe vini, Msye Apou in ouver en konpannyen, i bezwen travayer. Ou war, nou napa, parey nou konnen sitiasyon nou bann dimoun isi. Me prezan ler i apply, ler msye i apply, e laba i anvoy en sertifika, mon bezwen, msye apre i bezwen kat mason. OK? Sa kat dimoun pa konn nanryen dan mason zot. Prezan, zot anvoy kat mason avek en sertifika. Kote i sorti sa sertifika? Ler i antre kot nou, kote i sorti? E parey mon'n fer sorti taler, i annan en bon pe sistenm ki ganny bate. Alor, i annan bann dokter ki fer paspor, i annan bann dokter ki fer sertifika, name it. Prezan zot ale, zot pey en larzan pour zot ganny sa sertifika. E ler i ariv isi, i fer osi petet nou bann kontrakter Seselwa fristre. Akoz mwan, mon annan dimoun ki pros ek mwan, in fer vin en dimoun pour travay avek li. Me ler i vin isi, i pa konn nanryen. Konpran? Souvan in pey li, fer isi, pey li, apre a dimoun, in bezwen fer a dimoun tournen. I annan en kantite sa bann zafer ki arive, a dimoun pa konn, zot pa konn sa travay. Me selman, as long sa ki ou donn zot, ler i ariv isi la, as long sa ki ou donn mwan, mon fer. Akoz komitman ki mon'n fer, kondisyon ki mon'n fer, mon bezwen sa larzan. Alors, kote, ase dir gouvernman, regarde, gouvernman osi, i osi annan limit. Menm i a dir avek protokol, regard, me laba osi annan limit. Sa kartel i tro dan fon, i tro solid. Prezan, ou Seselwa, pran ou loan pour fer ou travay. Prezan, ler sa boug in vin isi, li, i napa nanryen li. I pe zis vin konman en travayer, konman en zonm. OK? Be prezan, i fer sa bann kontrakter Seselwa fristre. La, mon pou dakor avek zot, mwan. Me selman, ou pou bezwen pey sa bann dimoun, donn zot manze and so forth, pa les zot konman dimoun ki pa sipoze imen. Mon pou pran de la, msye. Ale, ale, ale. Asi lo kote, msye, lo kote kontrakter ki msye Constantine fer sorti. De mwan pase ti annan sa issue kontrakter, lo sa bout la osi, mon pa kapab dir, i annan dezavantaz, zavantaz. Lo kote kontrakter, wi. Ti annan en group travayer Endyen ki ti'n vini, an dizan zot mason, sapantye, plonber, elektrisyen. Mon krwar se elektrisyen, dan sa 10 zot, ti annan zis en qualified mason. Larestan pa konn nanryen. Sa lakonpannyen in pran sa bann dimoun anmenn fer lakaz en kliyan. In end up, ki mon kapab dir in bankrupt, me napa nanryen. In tir dan son time, entire dam pour li pey sa bann travayer, pey landrwa reste, donn zot manze, e kliyan in sezi larzan akoz in bezwen rekase, rearanze, e ler i claim lo zot, well, nothing can be done. E sa premye sirkonstans, pe la bann sirkonstans koumsa, mon krwar gouvernman, pa les gouvernman, mon krwar lanplwa lo kote, nou ti bezwen annan en sort of en lorganizasyon, en sort of en landrwa kot sa bann travayer, ler i ganny vin Sesel, ki evalye zot, are you the right person for the right job? Now, if we see they are not the right person for the right job, zot pa, ou pa pou ganny sa burden. Eskize msye, ou bezwen ale, me selman the thing is, annan en loan laba pour zot peye. Ma dir ou, normalman, akoz i annan bann agent ki okip fer vini, i bribe zot, i bribe zot, sa bann dimoun. Sa bann agent i bribe zot. Swa sa bann agent i fer nenport kwa, akoz si mwan mon vini, mon vin kot sa agent, mon dir li mon le trwa mason, ler i arive, i pe donn mwan dimoun ki pa konn nanryen. Sa ve dir sa lakonpannyen ki fer vini, zot ki gro problenm. E mon dir, pa lakonpannyen, bann dimoun within Sesel ki pe fer vini travayer lo travayer. E sa mon menm alert imigrasyon. Mwan, mon konn, ou konn mwan, Msye Racine, konman Bernadette ki fer vini travayer, Msye Constance travayer, i ou zanmi, ou dir, be, Bernadette, Msye Constance kontakte Bernadette, a fer ganny travayer. E mwan, mon kontakte msye ki anvoy sa bann travayer pour mwan without qualification. Msye Apou, eski ou santi petet sa i en konsern, sirtou par egzanp, dan lagrikiltir, par egzanp? Sa bann dimoun ganny anvoye isi, i pe vin aprann travay Sesel. Enn. E i pe vin aprann travay Sesel li, i pe vin aprann. Dezyenm kestyon, i demann zot lo zot, you must be fluent in English, right? True or false? Se koz Angle ka bann dimoun? Zero. I annan ki dir ou wi mason, me an realite en zardinye. Zardinye i dir ou i en chef. Pool farm. Ainsi de suite. Nou'n war kot dimoun fermye in vini, i end up dan bazar, pe vann dan bazar. Ou konnen, nou war fermye in vini, end up vin driver li menm. Alor, kote i zistifye sa? Kote ki antre kanmarad? Eski i annan en valorite ki i annan en keksoz ki pe get ladan? Ou konn, petet nou abord sa size la tanto, me selman, personnelman, mon pa konnen lekel, ou eski ou konnen petet lekel ki pou blam, ki annan responsabilite lo sa bann diferan problenm? Msye Constant Soulé? I paret mwan, Arsène, mon dir onnetman, i paret mwan, konnen kwa? In fini vin en laisser-faire. In fini vin en laisser-faire sa. Alor, pour Richard, pour retourn ankor ladan, i pou vreman pran en enforcement group pour antre, pour konmans valoriz sa bann keksoz. Msye Constant? Wi, mon pe regarde ki mon senpatiz avek lotorite akoz i en louvraz difisil devan zot. Avan sa bann lazans, bann lorganizasyon i desann Sesel, zot in desann dan lezot pei avan, zot konnen ki bann loophole ki annan dan bann sa. Prezan, isi osi, prezan i antre, e i annan danze pour nou bann travayer, ouswa nou bann travayer ki pran, mon donn en legzanp. Bann travayer ki fer vini pour konstriksyon. Mwan, mon krwar gouvernman pran en desizyon ferm dan lentere sa pep. Ou annan en kontra, mon pe al fer en gro building. So, msye Apou, konman sa soz, pour transportasyon, mon pou donn ou 15 ouswa 20% transportasyon, ou bezwen donn Seselwa. Pa koze lo la. Akoz i annan kantite frer Seselwa in aste transpor, anler laba Providence, zot pe asize dan soley, la anba lo stad, non, stad Popiler la, zot pe asize dan soley, pe espere. Bann Endyen, zot fer tou, mesye. Driver, mon apel sa, travayer, pour al zet salte lo site, pour al pran pick-up, pour al sers siman, pour al sers blok, tou i konplet ek zot. Sa Seselwa ki pe asize dan soley laba Providence, laba anvil, be li, larzan i sorti avek nou atraver nou taks, gouvernman i pret larzan, prezan pour fer sa, li pou napa en bout gato ki pou gannyen dan sa gato, zis bann Endyen i pran konpletman tou, eksepte zis taks ki pe peye. Apard sa, tou keksoz se pour zot. Be nou, mwan ki mon pe demande, silvouple, gouvernman, ler pe fer bann gran proze, met Seselwa en poursantaz i bezwen, i osi partaze, gannyen bann transportasyon, and so on and so forth. Apre, annan bann dimoun ki kalifye Sesel la. Mwan, ler mon pe sey dimoun, kalkil byen ki ou pe anvoy ou zanfan, madanm ouswa mesye. Akoz Sesel i kapab abzorb en pti gin. Tou dalon pe tay laba, tou dalon pe tay laba. Fer atansyon, Sesel i ptipti. Ki kwa ki kapab abzorbe? Sey convince zot en pti pe al dan sa lot dimansyon, etidye ladan, ladan i pli demanding. I danzere si nou pa ed nou zanfan, me osi i dir tough pour lotorite avek sa senaryo ki nou pe koze la. So, mon demann zot pour zot pran sa serye. Avan mon bouze, akoz timing en pe zis, ou krwar konmsi ki nou pe koz lo la ozordi, semenn prosenn, i pou annan en lot zafer, e dan ankor 2 semenn, fini bliye. Fini? Bliye. Arsène, se sa nou problenm, se napa follow-up. Wi. Zanmen annan follow-up, nou annan komansman. Wi. Mon fatige dir, nou pran en boutey kola. Nou debouse, nou fer tapaz, ler gas i fini, fini. Se sa. Maintenance, parey. Obzervasyon, parey. Envestigasyon, parey. Nou fer tapaz, apre fini. Boum. Kalme. Wi. I vre, i pa al pli lwen akoz mwan, pa mon krwar zot ki konn mwan, mon vreman fer tapaz. Mon fer tapaz preske toulezour, mon pe fer tapaz mwan. Me menm kot gouvernman, kot Minister Lanplwa ek Imigrasyon. Me mon fer tapaz menm mwan. Me very few days ki ou pou war enn i pou dir ou, OK. It goes back and forth. Ou anmenn grievance, tournen i mal. Nou bezwen sa, al kont sa. Nou, me, annefe, konmsi, Msye Faustin, nou pe fer louvraz lanplwa nou menm. Most of the time. Ler pou al lo teren, zot napa transpor, pa kapab al lo teren. Se anben la de ti ale li. Apre kan parey sa mesye in koze ek Msye Constant lo kote travay, ou met en pwen la kote konstriksyon, kote konstriksyon. I napa zis konstriksyon. Ou leve bomaten, mon fer lakonpanyi sekirite, me kekfwa Msye Racine dir mwan, mon pe al ouver en biznes, sa mon pou rod sekirite. Mon tay mon license sekirite, mon ganny apply kat sekirite pour konmans ek license, poze Msye Racine. Ou napa larzan pour mon pey kat sekirite. Me si mon annan kat sekirite ater, mon start lo zero mwan. Sa larzan ki ou pe pey mwan, ou pey sa sekirite. Sekirite travay 12 erdtan par zour. Lizour aswar. Zot menm double 24 er. Napa overtime ki lakonpanyi sekirite pe donn travay. Nou ganny ta kes koumsa. Lotel. Rasizm dan lotel, travayer, bokou etranze in pran plas Seselwa dan lotel. Sa bann etidyan ki pe etidye otelye, where are they going to get a job? Lotel i la, lotel hospitalite nou Sesel, se sa ki anmenn nou fri, i met manze lo plizyer nou latab, e sa i lekonomi. Me nou war etranze i pran nou lekonomi, i al avek. E nou Seselwa napa louvraz, ou war waitress i divert travay lotel dan diferan mannyer. Konstriksyon parey, konmsi ler ou gete parey, i en multitask ki diversity menm nou bezwen aranz nou dres nou board. Si nou pa dres nou board, nou deza fol e nou pe anfonse. Gouvernman has to take a strong, strong action towards the employment market. OK, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou trwazyenm size tanto, e sa size i lo bann zenn, bann zenn fi pli spesifikman, ki pe de pli zan pli, kot nou pe tande, pe de pli zan pli absante kot lakaz zot paran, e ki lapolis, i lo rezo sosyal, etsetera. Msye, ki pe pase, ou krwar, dan nou sosyete? I alarman. I tre alarman. I annan en ta lefe lo la. So, avan, mwan mon pran li koumsa. Avan ou pran en pye dibwa, en fler, en pye dibwa, ou war fey pe tonbe. Ki dimoun i tant pour fer? Pran delo, i al aroz sa fey. Me problenm se pa la. Problenm se sa rasin. Se rasin ki annan en problenm. Akoz sa piti pe sorti dan lakaz? Nou bezwen analize. I annan bann abse. Kekfwa, i annan piti ki vin dir ou, wi, mon pe ganny problenm ek mon papa, ek mon manman, zot pe maltret mwan, zot isi, isi, laba. Nou bezwen investigate sa. Dezyenm, en fleo kot ozordi ki Sesel gouvernman pa ankor ouver zot lizye lo la, se trafik seks. Sa i en tre gran issue. E nou annan menm bann site. Zenn laz koumsa? Zenn laz, yes. Bann tre zenn laz ki ganny anmennen, ki ganny andorse pour fer bann keksoz. Trwazyenm, zot servi marmay lekol dan iniform pour fer bann kalite keksoz, e menm pour trafik drog. Alors, kwa sa ki pous sa bann marmay fer sa? Eski se zot, zot pa pe gannyen sa ki zot merite gannyen? Latansyon paran, tousala? Eski vreman se la source of poverty ki pe vin very high, ki pe monte, ki pe pous marmay, ouswa lenfliyans? I annan en kantite laspe ladan. Msye Constance? Alors, se tan ou pran zanfan dan lanmen paran, sosyete i pran kontrol zanfan. Paran i ek zanfan, i koriz zanfan. Dan Proverb 21, mon krwar i dir ou bat zanfan, e sa avek roten i dir ou. I dir ou i pa pou mor, i a fresi son lezo. Sa ve dir ki i pe dir ou? En gro koze sa, fresi mon lezo, en roten i a fresi mon lezo. I annan rezon deryer sa, letan Bondye koze. Prezan, ou pran mon zanfan ki mon ti pe bat li, nou tou nou ganny bat, nou mor nou? Konpran? Nou pa'n mor. Kontrer, i fer nou reflesir bokou lo lavi. OK? Me lotorite i dir, non, ou pa ganny drwa bat zanfan. Alor, si ou pe bat zanfan, ou manman, ou zanfan vin raporte. Prezan ou fer piti, piti pou vin raporte ek lotorite. Be pou war kot nou'n al mal, gouvernman, bann dimoun departman, petet mon dir gouvernman pa'n apersevwar byen sa bann NGOs ki pe sponsor zot. Fodre fer atansyon, nou fer atansyon akoz mwan, enn de fwa mon ganny envite dan bann meeting. Mon fer kler, mon fer sorti. Konnen ki arive pour le moman, en bon pe letan la, zot pa pe envit mwan dan meeting. Why? Akoz koz larealite keksoz ki mannyer i ete, dan sans ki pou dir, atansyon, Sesel i annan en limit ek sa bann gran, gran NGOs, sa bann NGOs ki pe sponsor nou la. Wi. Sa, me i annan osi sa, nou sosyete ki mannyer i ete. I annan, wi, akoz la, ale. OK, mwan mon pou dir children's right. E se sa ki si ou pou bat en zanfan, i dir ou, ou pou al kondannen, ouswa ou pou al zize. Me mon drwa pour mon bat en zanfan. Mwan, mon fer mon zanfan, demen mon zanfan pou debout kot mwan pou dir, ba li lepons avek balans, mon pou bat li. E se sa, prezan bann zanfan parey sa msye in dir lot kote, se sa bann zanfan ou li zot, keler zot kit se zot, se fondasyon, the foundation of the home, i annan en problenm la. Akoz mon zanfan, i ankor dan iniform, i bezwen anba mon drwa. Eski devret annan keksoz ki ganny fer kont sa bann endividi? Definitivman wi. Akoz i annan en bon kote ek en move kote. Akoz mon'n deza pas dan sa bann sitiasyon kot mwan mon war en piti, i vini, i tay kot ou, i vin koz lalang ek ou. I dir ou en bann kantite keksoz. E ou tonm dan son trap. Dan son trap. Akoz ou pe pran li konman en pti inosan. Me an realite, non. Se pa sa. Me a dimoun osi ki pe anba, ou devret konsyan ki pour dir sa manrmay i anba laz, premye keksoz ki ou fer, ou averti lotorite. Lotorite i pran aksyon ek son paran, i kriy li, nou tou nou asize, nou konverse, nou gete. Akoz laplipar sa ki pe arive ek bann manrmay sa bann laz, se ki tri zot sorti dan bann broken homes, kot papa ek manman i separe, OK, ou war en madanm ozordi i annan en piti avek en tel msye, demen i annan en piti avek en tel msye, laba, OK, i annan trwa, kat diferan papa, ouswa en madanm ki tou le weekend i annan trwa, de piti, i pe out, e sa piti i war sa konman en lavi normal, alor pourkwa pa mwan osi, byen 16 an, mon ava al out. E nou lalwa ki mon vreman pa apresye, se ki ou pe dir, ou pe donn en piti 16 an, pe donn konsantman pour li have en relasyon avek en msye, i normal. Me selman ou pe anpes sa piti laz 16 an pour li pa pran kontraseptif. Alor, there's something not right there. E eski i devret annan keksoz ki ganny fer kont sa bann dimoun ki aksepte sa bann zanfan aswar? Wi, mon krwar gouvernman in realiz sa ki pe arive, ki byen, e osi pe realize pour dir fason ti desid sa, i annan en problenm, i annan loophole kot prezan pe ganny kapitaliz lo la. I byen, mon demann gouvernman kontinyen e fer mannyer pour ki i annan en nouvo zenerasyon ki pe vini, ki konpran ki savedir son responsabilite konman en zanfan. Respekte ou paran, respekte lasosyete, respekte, you know, be ozordi zour kot nou'n ale la, bann zanfan pa pe fer sa. Me prezan mon demann Leta pour ki zot travay dir lo la, menm ankor mon demande, gouvernman lepep i tourn kot lepep, i dir nou pe al met sa lalwa pour ki i ganny proteze tou dan bann distrik, alors donn zot lopinyon lo la, akoz nou fer sa enn fwa pour dan lentere sa bann zanfan, dan lentere fitir zenerasyon Seselwa. Madanm Gill, mo de la fin pour ou, en. Materyalistik ki bann zanfan pe rode. Akoz labi zanfan, e menm bann zanfan ki sove aswar, swa ou war bann zanfan dan bann lekol, si mon annan enn de lekol ki an kontak ek mwan, kot manrmay S2, S3, dan uniform, pe anbark dan loto tinted glass, apre lekol dan serten junction, ou asiz deryer, pa ganny asiz devan, paran dimoun a war ou. Where do those children go? The more education should be done at the school. Mon pe get manrmay 13 an ziska 13 an, mon pe get manrmay S2, S5. Akoz zot ankor zanfan, zot bann adolesan, bann ki pe grandi. E sa tantasyon i konmans from S1 an montan. Bann pti pti wi ganny labi, me from S1 to S5, la ki annan en gran defayans. Ki bezwen avek sa bann zenn fi ek bann zenn garson, toulede kote. E ou war mon vini avek en i10, iPhone, sorry, iPhone. E mwan mon napa, then mon ganny, how to get it? It's by sexual activity. E ou pe ganny peye pour aste sa iPhone. Drug trafficking. Drug trafficking, manrmay lekol, mon pou nonm lekol, ki manrmay vin dan lakour lekol pe vann drog, mon ganny alerte e mon met devan lotorite, e nothing has done. Ler mon call ledikasyon, mon call ledikasyon, ledikasyon i mon call lapolis. Lapolis pe esper rapor ek ledikasyon. E sa osi i enn, ou pou war zanfan ki dan iniform, lo semen, ou demande ki zot pe fer, e pa koz avek, en. Akoz ou pou ganny met dan ou plas. E ler ou mon alert ledikasyon, i dir ou zot paran. Eski mon war le paran manrmay Plaisance? Manman sorti anvil? OK, ben, mersi pour ou refleksyon, mersi pour ou partisipasyon. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. E bann size tre enteresan e bann keksoz ki'n ganny eksprime isi, se lopinyon, e se lopinyon bann partisipan ki pa forseman lopinyon SBC. Avan nou terminen, donk, mon oule remersye Msye Georges Constance, mersi pour vini. Mersi. Mersi Madanm Bernadette Gill. E mersi Msye Renoff Apo. Mersi. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm, e parey mon labitid, mon profite pour envit tou bann dimoun ki anvi vin partisipe, pour vin donn zot pwennvi, parey Bernadette osi pour bann madanm. Kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.